Kardom Bentha o Karbi Ang. Kardom Bimpo Habe Sarlar ove. Kedamtang Aru achiklo niphai 31 arni Pune, Maharashtra, Pandit Jawaharlal Nehru Auditorium along ingdeng 22 National Art Talent Search Akhil Bharatiya Sanskriti Sangh pen kedengpon All India Multi Language Cultural Dance kachepate ajaimek along Karbi Cultural Society penta Nimso Kerung Banjar kekan Lunkan Barim heihui akekan paklangdunsi India detpi angbong hini angdeng anong-e chepalongdunsi Assam mate Karbi Anglong aphan nongme vandun. Pinpur me bangso ajaimek along aphrang phrang ke KAAC Art and Culture Department aphansi chopha ponpon. Bonta pining ke KCS penle chepatedunnon pu EM Surjo Rongphar kapinkhat ateng pen chepatedunsi hini angdeng anong-e sitame chepalongdunlo. Bangso ahut dorde phophe do-an ta KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pensi nangcherap chetodunlo pusi KCS maiphu Humsing Bey ningje. Angdeng labang ru India, laso talent search. Talent search, laso kachepate along, dak Karbi Anglong aphanta, Karbi Anglong Autonomous Council along, laso nangpalelo, laso along, Karbi tang asong pen nangpalelo. Lasi, dak Art and Culture aye, maka hai Surjo Rongphar si ako kise lapan. So, aku nangpitulok pining ke, Karbi tang asong pen dunoi. Dak charli pen aya pen, dak puso yang, dak ini ni dak charli ponlo. Dak pen ajo. Hala dak. Suri si so se dak. Ko pen chep. Sobo, Chenggul, classical, pop, dance, traditional, pata. Tabi suri si so se angbong pensi. Tapi tang asong ni tham ke, deng hini si. Halapu KCS kongchunbang Sunil Tokbi kaningje ke KCS team atum mesen anong-e kachepalongdunlok ajok non aphrang ke Andaman Nicobar Island along ta kedunlongji aphan tovar nangthotanglo puta ningje. News report, KTV News.